Милла валахь, муьлхха къа динехь дин чуьра ара волуш долу, и стаг а тӀаккха керста хуьлу. И стаг тӀаккха мушрик хуьлу. Цунна хьукум дӀадала дезаш ду. Цхьаллиг цхьа цунна бехказло ца луш. Цхьаллиг цхьа цунна бехказло ца луша, милла стаг валахь, дин чуьра ара волуш цо къа динехьа, и стаг керста ву аьлла, цунна хьукум дӀадала дезаш ду, цунна цхьаллиг цхьа бехказло ца луш. Нагахь санна цо и керстаналла дар вай хьалха ма-аллара, нуьцкъала дина а дацахь, кхиъна а валахь, кхетам чохь а валахь иза. И боху хӀокхо: «ومن شك في كفره», ткъа милла валахь, масала, Къуръан кхоьллина ду олуш верг, керста ву те, вац аьлла шеконехь валахь. «ووقف عن تكفيره», цундела шеко а хилла, цо цунна керстаналла ца диний, аьлча хьо керста ву ца аьллий цо, Къуръан кхоьллина ду бохучунна. «فهو كافر», и ца олуш верг ву керста, боху цо. يقول الله بقول الله عز وجل, сийлахь волу АллахӀ ма боху иза: «بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ». Муха иза Къуръан ду, Лавхьул-Махьфузи чохь дӀаяздина а долуш. «حتى يسمع كلام الله ثم», боху. ХӀокху аято хӀун гойту? Къуръан иза АллахӀан дош ду боху. «ذلك أمر الله أنزله إليكم». ومن. Иштта ду и омар АллахӀан, Цо доссийна шуна. Цо хӀун гойту аьлча, муьлхха къа динехь, башхо яц, дин чуьра ара волуш долу къинойх цхьа къа ду, Къуръан кхоьллина ду алар. Эцу кепара АллахӀ воцучу кхечуьнга кхойкхуш верг, АллахӀ воцучу кхечуьнга доьхуш верг, АллахӀ воцучу кхечунна тӀетовжуш верг, я зераташка оьхуш верг, я эцу кепара Къуръанах шек верг, я Къуръан кхоьллина ду аьлларг, иза мушрик ву, иза керста ву. Цунна и шена догӀуш долу хьукум дӀа ца луш верг, иштта мушрик ву, керста ву, боху хӀокхо. «فمن زعم أن حرفا واحدا منه مخلوق». Ткъа милла валахь, цхьана хеттанехь, я цхьа хьарп цу Къуръан чуьра кхоьллина ду аьлла, «فقد كفر لا محالة». Шеко йоцуш и стаг керстаналла дина. Аьлчи, масала, алиф, лам, мим боху Дала. И алиф кхоьллина ду. Дала аьлла долу алиф ду иза. Дала иштта аьлла ду иза: алиф, лам, мим. Шена хазахетар Джабраил-малико, Ӏалайхиссалам, схьадеана ду иза. ТӀе а ца тухуш, тӀера ца доккхуша, цо элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, схьаделла ду иза. Нагахь санна цхьаъ шекон чохь валахь, и алиф кхоьллина ду аьлла, я и алиф цигахь хила дезаш дацара аьлла, я эцу алифи меттана, масала, ба хила дезаш дара аьлла. Шеко ю-кх цуьнан, и нийса дац аьлла. И стаг керста ву. И керста ца хеташ верг керста ву, тӀаккха цунна керстаналла ца деш верг иза керста ву. ХӀунда аьлча цо дина долу керстаналла керстаналла ца хета дела. Кхеташ ду аьлла хета суна шу. فالآية في ذلك من القرآن والحجة عن المصطفى صلى الله عليه وسلم أكثر من أن تحصى وأظهر من أن تخفى. Ткъа аяташ эцу хьолехь хьалаьцна дукха ду Къуръан чохь, хьо дагардина ца вал, иштта цу хӀуманна хьуджат дукха ду аьлча, далилаш, билгалонаш дукха ю элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а гучудевлла, къайла а доцуш. تكفير من شك في كفر من قال بخلق القرآن محل بإجماع بين العلماء. Цу кепара Ӏеламчунех хилла барт бу, Къуръан кхоьллина ду аьлларш, Къуръан кхоьллина ду аьлларг и керста ву аьлла. Ӏеламчунех хилла барт бу, Къуръан кхоьллина ду аьлларг и керста ву аьлла. Иза мушрик ву аьлла. ТӀаккха цу кепара муьлхха кхидӀа долу къа дуй, дин чуьра ара волуш долу ширк. Вай хьалха ма-аллара, кхайкхар, декхар, тӀетовжар, хьукум леладар. Иза шадерриге керстаналла ду. ТӀагӀут леладар, дӀахӀоттар. ТӀаккха цо хӀун гойту? Цо дерг гойту, и керстаналла деш верг ца хетар керста хилар. ХӀунда аьлча хӀокху цхьана хьукмех хилла Ӏаш ма даций иза. ХӀокхо дуьйцуш дерг хӀара цхьа къа ду, дин чуьра ара волуш долу, и хӀун ду? Иза дер ду, Къуръан кхоьллина ду алар. Иза керстаналла ду. И аьлларг керста ву боху кхо. И керста ву аьлла ца хеташ верг ву керста. И керста ву аьлла ца хеташ верг хӀунда ву керста? Дера ву доцучо дина долу керстаналла керстаналла ца хета дела. АллахӀ Дала и керстаналла ду боху шехьа.